Kulinji ino kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe kulinji, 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 kuMzuzu mwanyetso kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola ledesiyaodija chitukuko chiyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuti chani? Kumporo pakati kulinji. Tikulandireni pa wireless ya Times, programu yathu ya Kulinji yoyambirira msabata imeneyi ndithu, komanso yoyambirira mwezi umenewu wa August, chifukwa lero ndi pa 3 August mchaka chimenechi cha 2026. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Timakhala pano, programu ya Kulinji, kukubweretserani nkhani zosiyanasiyana zoti tiziwunikire bwinobwino kuti kodi kunjako kulinji, chikuchitika ndi chiyani, nanga maganizo a Malawi ndi otani, nanga maganizo a akatswiri komanso anthu osiyanasiyana amene amayikapo mulomo pa nkhani zosiyanasiyana ndi otani. Ndi nkhani imene tabwera nayo tsiku la lero ndi kusankhidwa kwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika ngati mtsogoleri wochita bwino kwambiri kuno ku Africa. Ndiye kodi kusankhidwa kumeneku kukutanthauza chiyani kwa Amalawi? Oro pakati kulinji, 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 mwerananga kwanuko kulinji, kulinji, kodi kuboma ku State House kulinji? Nkhani yake yayikulu, mwina kungofuna kutambasula pang'ono, ndionena kuti mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika awasankha ndithu kukhala mtsogoleri wochita bwino kwambiri muno mu Africa. Izizi ndi malingana ndi bungwe lotchedwa African Presidency Accountability Council, kapena kuti APAC o APAC. Ripoti la bungwe limeneli linatulutsidwa ku Addis Ababa ku Ethiopia, ndipo linati Malawi atsogola kwambiri pa nkhani ya utsogoleri, nkhani za ufulu wa anthu, bata la ndale komanso kayendetsedwe ka boma. Ndiye mlembi wamkulu wa bungwe limeneli a Ahmad Sanko Sherif anati a President Peter Mutharika achita bwino kwambiri m'miyezi yoyambirira ya utsogoleri wake, makamaka pa nkhani yolimbikitsa chitetezo cha chakudya, kapena kuti food security mchingerezi, nkhani za bata la dziko komanso kubweretsa ulamuliro, makamaka kubwezeretsa chidaliro cha anthu mumabungwe a boma. Bungwe lilati lidatulutsa, makamaka lidzatulutsa mtsogolo, lipoti la tsatanetsatane lofotokoza momwe maiko onse 54 a African Union adayezedwera. Ndiye poyankhapo pa nkhani, ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna yanena kuti kuzindikiridwa kumeneku ndi umboni wakuti njira zomwe boma likutsatira pakusintha kayendetsedwe kachuma, kulimbikitsa mabungwe a boma, kukhazikitsa bata komanso kupititsa patsogolo ntchito zotumikira anthu zikuyamba kubala zipatso ndithu. Ndiye nkhani yathu ya lero ndi imeneyi kwambiri, kufuna kumvetsetsa kuti kodi kusankhidwa kumeneku kwa a President Mutharika ngati wochita bwino kwambiri mu Africa, pakati pa atsogoleri azinzawo, kukusonyeza momwe zinthu zililidi mdziko muno kapena ndi mwayi okha omwe ukuyenera kuwunikiridwanso. Ndiye mu studio muno ndili ndi Wanangwa Chafulumira, komanso tili ndi olankhulirapo ndithu amene akhalenso akuyika mulomo, Benedicto Kondowe komanso Dr George Chaima, ndi ma reporters athu Innocent Kalikokha, Betha Banda komanso Charles, makamaka Betha Charles, ndi pamakinanso Chisomo Khasu. Ndiyambe ndi Wanangwa. Wadzuka bwanji? Ndadzuka, kawadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Ndiyambire pamene pakuti nkhani imeneyi wayitsatira, mwina nkuyiwunikira motani tisanapite kwa Chaima komanso Akondowe kuti nawonso ayikirepo mulomo? Yeah, ndi nkhani imene di inatuluka la Mulungu wa sabata yapitayi. Na nkhani imene itakhala tikuyitsata kuchokera tsiku limene inalengezedwa kuti mtsogoleri wa dziko lino wasankhidwa kukhala mtsogoleri amene wachita bwino kwambiri malingana ndi bungwe limene mwachidule tikumati APAC kapena APAC, limene likumveka kuti likuchokera ku Addis Ababa mdziko la Ethiopia. Ndi nkhani yabwino chifukwa paliponse pamene anthu mukuganiziridwa kapena kusankhidwa mwapadera kuti zinthu mwachita bwino, ndiye kuti zimakhala zokomera not a president okhawo komanso mtundu wonse wa Malawi, chifukwa zabwino zimene akunenazo samadzichitira okha koma amachitira mtundu wa Malawi. Ndi nkhani imene tingafune kumva nthawi zonse ngati Amalawi, kuti amodzimodzi aliyense, atsogoleri kaya ogwira ntchito zosiyanasiyana pakati pathu, azipezeka kuti akuonedwa ndithu ndi mayiko ena kapena mabungwe ena kunjaku, fa ndi chitsanzo chachikulu choti zinthu dziko muno zikuyenda. Koma mwina kupita kutsogolo pamene pangafune kuti tipawunikirenso nthawi zina tinazi tikulankhula, ndipo tikodi bungwe limeneli ukatswiri wake wopanga kafukufuku ndi otani, kapena bungwe limeneli likupezeka pati, chifukwa sitingangoyamba kusangalala, kusekerera pamene mwina sitikudziwa bwinobwino kuti kodi amene atibweretsera nkhani yabwinoyi mbiri yawo ndi yotani. Ndi kupita kutsogolo kuti imve, poti sindilimo ndekha muno, kuti kodi anthuwa ndi ati. Koma ndi nkhani yabwino kwambiri. Ya, kwambiri, ndi zabwino. Kuli bwino kumayamikiridwa Ya, kwambiri. Kusiyana ndi kumatchuka ndi nkhani zina zosakhala bwino, ya. Chabwino, tinanena kuti tilinso pa laini ndi anthu amene akatswiri amenenso amaona za ulamuliro wabwino, amayankhuliraponso za ulamuliro wabwino, Dr George Chaima komanso Benedicto Kondowe. Ndiyambe mwina ndi Akondowe. Mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Inuyo ku Blantyre mwadzuka bwanji? Komanso ndiperekenso moni kwa Dr Chaima. Ayi, tathokoza, tadzuka bwino ndithu. Dr Chaima, mwadzuka bwanji? Mwina moni utiperekeretu. Ineso ndadzuka bwino, ndathokoza Kondowe wanangwa komanso Benedetta yapo ndiponsanso moni. Zikomo kwambiri. Mwina poyambirira, Kondowe ndi Achaima, tiyambire pa nkhani imeneyi yonena kuti mbiri ya kafukufuku wa bungwe la APAC ndi wotani, kapena anzathu mudamvapo kale zimenezi zimwina nkutiwunikirako? Zikomo kwambiri. Amalawi konse kumene akutimvera, poyamba ndimafuna ndiyambire ponena kuti kusankhidwa mtsogoleri wa dziko kukhala mmodzi mwa anthu amene apambana kwambiri mu Africa ndi chinthu chabwino kwambiri, chifukwa chimaonesera chikhulupiriro mu utsogoleri wawo, komanso chimathandiziranso kuyika dziko la Malawi pa international scene. Zimenezi zimakhala zosangalala kwambiri. Komanso mukayang'ana zimene zili mkati, nkhani ya yothana ndi njala, nkhani yobweretsa bata, ndi zinthu zonena kuti mdziko muno zachitikadi. Pachifukwa chimenechi sitingathe kukayikira kwambiri pa zinthu zimene zikutchulidwa. Ndimafuna ndinenenso kuti palibe munthu amene angakayikire amthalika, chifukwa ndi president imodzi amene anagwirapo ntchito kunja kwa dziko lino amene akudziwika kale. Ndiye tikufuna tikhazikike kwambiri kunena kuti kodi amthalika ali ndi kuthekera kapena ayi. Kuthekera ali nako. Koma ndimafuna ndifike pachimake pa funso limene mwafunsa kunena kuti kodi bungwe limeneli ndi lotani. Mukapanga muka kafukufuku, enafe tinakhalapo ndi mwayi wofunsa azinzathu amene ali ku Ethiopia ndi ena amene amadziwika kwambiri pa nkhani za governance komanso corruption, zikuonesa kuti bungwe limeneli silikudziwika kwenikweni, chifukwa mu mbiri ya Africa ya assessment tikudziwa kunena kuti amene amapanga rank mayina mayiko komanso zimene timati ma governance outcomes ni Mo Ibrahim Governance Index ndi a Transparency International amene amapanga nkhani zokhuza katangale. Mu Africa muno. Palibe bungwe lokhazikika limene mwapaderadera limapanga rate ma president mmene akuchitira. Zasiyana ndi anzathu ku America, kumene kuli mabungwe atatu amene ndikuwadziwa ineyo. Bungwe limodzi ndi limene timati Presidential Greatness Project, imene imaunguza a president pene akuchitira, komanso kuliso American Political Science Association, komanso Presidential History Network. Amenewo amayang'ananso mmene atsogoleri amapangira. Ku UK, a Chatham House pena amakhwisakonso mmene atsogoleri a dziko amapangira. Mwachidule, chimene ndikufotokoza ndichonena kuti pamene ndizosangalatsa kwambiri kuti mtsogoleri wathu akuwunikiridwa ngati wochita bwino, koma pali chikayiko pang'ono malingana ndi bungwe limene latulusa mndandanda umeneyo, chifukwa zina zimene sizinabwere, zimene mwina mu ripoti yawo imene akuti ituka pasogolopo angafotokozere, ndiyonena kuti kodi ama assessors amene amaunguza zimenezi ndi ati, ndipo ma qualifications awo ndi wotani? Kodi criteria imene imagwiritsidwa ntchito kuti asankhe kuti mtsogoleri amene wochita bwino mu Africa ndi uyu ndi ati? China ndichonena kuti kodi amaunguza ma president onse mu Africa munomo kapena ayi? Kodi methodology yawo imene akugwiritsa ntchito ndi chani? Ndikunena izi chifukwa chonena kuti mukayang'ana Mo Ibrahim Governance Index kapena Transparency International Index, yili ndi methodology yodziwika bwino, yonena kuti mukangopita ngakhale pa website mukaona mndandanda wa zimene iwowo amasatira. Nde in conclusion, ndikunena kuti pamene ndizosangalatsa kuti mtsogoleri wathu wachita bwino, komanso zina zimene zikutchulidwa zakwaniritsidwa kumbali ya njala, kumbali yobweretsa bata, koma bungwe limeneli tikuyenera tiliwunikire moyenerera, chifukwa pakadali pano silikuziwika, sili pa website. Anzathu yena amene tafunsa ku Ethiopia, nawonso akunena kuti yayi, ife bungwe limeneli sikutani, sikudziwika. Nde pali zambiri zimene mwina msogolo, kupita msogolo, tikhale tikudziwa kapena tikuziwisidwa. Chabwino, tibwererenso kumeneko akondowe ndi zimene mwafotokozazi, koma mwina mwachangu-changu ndipitenso kwa Dr Chaima. Dr Chaima, mwina ndi zizindikiro ziti zomwe zimasonyeza kuti mtsogoleri wa dziko kapena kuti president akuchita bwino, kupatula mphotho kapena kusankhidwa kuchokera ku mabungwe akunjawa? Ntchito, zintchito za munthu ndiye zizindikiro zimene zimampanga qualify kukhala munthu wochita bwino kapena wolephera. Ine sindikhazikika kwambiri pa za nkhani ya bungwe imene lapereka award imeneyi. Ndifuna ndikhazikike kwambiri pa zintchito. Tikati tiyang'ane mwina pa zintchito za Professor Mutharika, amene alandira mphotho imeneyi, ndikhoza kunena pakunena kuti mwina is a man of few words, koma ma actions amakhala kuti akuchitika, chifukwa chakuti mwina tingotengera chitsanzo kuchoka nthawi imene President Mutharika analumbitsidwa kukhalano pa mpando wa president chaka chatha kufika pano, ndi munthu uja onena kuti sakulankhula pafupi pafupi, koma zintchito zooneka kuti mdziko muli president, ntchito zikuyenda, timaziona. Nthawi imene amatenga president mpando wache, ndiye kuti mdziko muno tinali ndi mavuto a njala. Njala ija pano sitili kuyidandaula kwambiri. Timadandaula kwambiri chimanga chikukwera mtengo, pano chimanga chidatsikanso kwambiri. Zizindikirotu zimene ndikamba za ntchito. Timanena kuti mafuta akusowa, mafuta akusowa, every week inali nyimbo ya mafuta akusowa. Pano mafutawo sakusowasowa. Nthawi imene mafuta amasowasowa ija, maiko akunja amaona, chifukwa chakuti enanso mwa anthu amenewo adali konkuno, mwina kudzayenda, mwina kudzagwira zintchito zina, mavuto amenewo amaona. Pano mavutowo sakwaona. Zintchito za munthu. Tikayang'ana mwina pa maufulu a wanthu, anthu m'Malawi muno tizivomereza tili ndi ufulu ndithu, ngakhale kuti pena nthawi zina njuchi imati ikauluka mwa mtundu wina imatha kuluma, komabe tikhoza kunena kuti ufulu mdziko muno ulipo. Siyo tikulankhula apa, tikhoza tikulankhula mmene tingathe kufunira apa, sitidandaula chifukwa chakuti Ufulu ulipo. Ndiye tikamakhala ngati kuti mwina nthawi zina chinthu chabwino chamufikira mtsogoleri, ndiye ifenso nkumakhazikika pofuna kuti mwina tikhale ngati tikufuna kutsutsana nacho ngati chinthucho kuti chisakhale chake, zimangoonetseranso kuti anthufe mdzikomo nthawi zina mavuto a nsanje aja, mavuto akaduka aja tidakali nawo. Nthawi zina chinthu chabwino chikamufikira wina, mwachitsanzo chafikire bwino akondowe, kuti ichi chinthuchi chafikira akondowe, ineyo ngati Chaima, ngati sindikondwera nawo akondowe, ndikhozopanga njira zina zilizonse kuti nkhani yokamba ikhale ya akondowe. Koma Dr. Malo Chaima, monena kuti mwina ndibwere mwa changu changu. Akondowe anapereka zitsanzo za mabungwe amene amapereka jatimati methodology kuti apanga arrive bwanji pa zotsatira zimenezi, komanso mwina vetting kuti kodi bungwe limeneli lokhazikika pati. Mwina kusowekera kwa mauthenga amenewa kukhudzanso bwanji zotsatira kapena kuti akafukufuku ngati amenewa anthu akhulupirire motani, pakuti enawo tima amachita kuonetsera ndithu poyera kuti ndi awa alipo, tikuwadziwa zomwe amachita, ndondomeko zawo zilipo? Mwina kupatula kuti pamene tikunena kuti ayi nsanje, komano zotsatira ngati zimenezi kuchokera ku mabungwe amene mauthenga ena ofunikira palibe, zikhale zokhulupirika motani? Akondowetu afotokozera bwinobwino ngati munthu onena kuti amadziwa research mmene makhalira. Na methodology ndi mbali imodzi yochita conduct research kuti munthu ampange appraise kuti ichi chilipo kapena ichi palibepo. Ndiye ndondomeko zimenezo ndinanena kuti sindikhazikika kwambiri chifukwa azilankhula bwinobwino. Zimene zija ndiye ndondomeko zopangirano appraise munthu. Koma mwina chimene ndikukhazikikapo ine, ndikufuna kukamba nkhani ya institution, chifukwa kukamba nkhani ya institution, kunena kuti institution iyo pakuoneka kuti ino palibe kafukufuku amene anapanga iwowo. Akunena kuti institution ikuoneka kuti palibe. Inenso ndinapanga Google nkhani imene nditayimva za institution imeneyo kuti ndione ku Ethiopia ko ma kapena zotsatira zake zimaonetsabe kuti pa intaneti palibe information yokwanira yokhudzana ndi bungwe limene lili. Koma ndikufuna kukhulupirira kuti pali zinthu zina zimene zimakhazikika pa internet, zinthu zina sizikhazikika pa internet. Zinthu zambiri nthawi zina tikakhazikika kwambiri kuti zotsatira zake tizipeze pa internet, timakhumudwa kupeza kuti pa internet palibe, koma kuti mwina mukafike physically zinthu zija zikuchitika. Nchifukwa chakenso mwina nthawi zambiri ngakhale dziko lathu lino limene Malawi limalephera kupeza mwayi wambiri kufuna kutukuka, chifukwa chakuti amadalira kwambiri zinthu zina zimene zili pa internet. Sindikufuna kunena kuti internet nchinthu chosafunikira, ndi chofunikira kwambiri malingana ndi technology imene ikukhalira masiku ano. Koma ndikufuna kutanthauza kuti pamene munthu wina wachita bwino, tiziyang'ana kwambiri mbali zabwino zimene munthuyo wachita, kusiyana ndi kuzunguza kwambiri kapena kuzukuta pa zinthu zoyipa kapena zinthu zimene zikulephereka chifukwa chakuti mwina palibe supporting tools zimene timatha kupeza pa internet. Nthawi zina internet can mislead us, nthawi zina internet can support our ideologies and our ideas in terms of conducting research. So ndimayamikira kunena kuti ntchito zabwino zimene zimampangitsa munthu kulandiranso dzina labwino kapena dzina la manyazi. Chabwino, mwina ndibwererenso kwa akondowe chifukwa nkhani ikuchokera kumeneko. Akondowe, mwina nkukhala ndi ndemanga ya changu changu tisanapite ku funso lina. I think tonse tikugwirizana, wanangwa Dr. Chaima, ines tikugwirizana kunena kuti amthalika ndi munthu wodziwika, palibe amene angakayikire, chifukwa ndi mtsogoleri amene anagwira konso kunja nthawi yayitali. Zinthu zimene zikutchulidwa mkatimo palibe amene angakayikire. Nkhani zokhuza njala, nkhani zokhuza chitetezo, nkhani zokhuza mafuta ndi zinthu zonena kuti zakwaniritsidwa muno, palibe amene angakayikire. Chimodzi chimene timanena ndi chonena kuti pamene tikusangalala tonse ngati dziko, tikuyenera tikhale osangalala. Komano kukhala wosangalala sikuti kutanthauza kunena kuti sitingafunse mafunso ena amene ndi woyenerera. Pamene papa tikuyenera kuti timvetsetsane kwambiri, chifukwa ngati mtsogoleri wathu akusankhidwa, tonse tikondwera. Ngati akusankhidwa ndi zinthu zimene zikudziwika bwino lomwe, nde monga amene Dr Chaima afotokozera kuti nawonso anapanga kauniuni, kutanthauza kuti ndi munthu amene amasatira zinthu kuti alondoloze kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani, chifukwa chonena kuti ngati bungwe limeneli likupanga ma assessment a president onse mu Africa, sindikukhulupirira kuti lingokhala bungwe la papepala. Ayi, sizingatheke zimene zonso. So tikunena kuti pamene tizosangalatsa ndipo ndizoonadi zimene zikutchulidwa mkatimo, zimene a Mutharika akwaniritsa mu dziko muno, koma mwina ndikuyeneranso kunena kuti mwina tiyembekezere ripoti yeniyeni imene a secretary general a bungwe limeneli akunena kuti atulusa msogolomo. Tikukhulupirira kuti ripoti imeneyo ikatuluka, mwina iyankha mafunso ena amene mwina pakadali pano tilibe mayankho. Koma ndizosangalatsa kwambiri kuti mtsogoleri wathu akusankhidwa kukhala president wochita bwino kwambiri mu Africa. Chabwino, Wanangwa, mwina mwachangu-changu ungabwerepo motani? Tamva kuchokera kwa Chaima, tamvanso kuchokera kwa Akondowe pa zakusankhidwa kumeneko. Ya, ndamvetsetsa kwambiri. Mwina nkhani iso pano ioneka kuti tikugwirizana mbali imodzi, mbali ina mwina zokhala ngati tikufuna tiunikirebe. Nkhani ili apapa ndiyoti sikuti alipo amene akukayikira kuti pali zabwino zimene President Mutharika achita chilowereni mboma. Zingapo ndithu tikhoza kuziloza zimene anzanga azinena kale. Komanso sitinganene kuti zonse zimene achita ndi zabwino zokhazokha. Palinso zina zimene akulephera, zina mwina zimene akuyenera ndithu achitepo machawi kuti mwina zisinthe. Chakudya ndi chimene chanenedwapo, koma tikatenga zakatangale pano sindikuonapo chilichonse chimene chikuoneka kuti tipita kutsogolo. Mwinanso zikunkana akulirakulira. Ichi chinchitsanzo chabe. Koma pofuna kugwirizana ndi anzanga mwachangu, sindimakhulupirira kuti mfumu imayenera kuti ikhale busy kudzivala korona yokha mkhosi. Pa nthawi zina ikamapanga chonchi imathanso kuopa kuwala kwa korona yemweyo. Pali mvuto ku Africa kuno limene atsogoleri ambiri amaona ngati ntchito zokhazo zimene zili akugwira, ngati imene ananenera amalemu Bingu Mutharika kuti ntchito za manja anga zindichitira umboni, amaona ngati sumboni wokwanira. Ndiye amayamba kusakasaka zinthu zimene mwina ndi zinthu zozizira poyekezanso ndi ntchito zimene akugwira. Amutharika wakugwira ntchito, ndimaona ngati sikuyenera kwenikweni mwina kuti pakhalenso njira zina zomasakasaka maufumu kapena tinantina timene tikhale ngati kuti tiwapititsa patsogolo pamene akugwira kale ntchito. So kachikhumbokhumbo ka atsogoleri aku Africa kufuna kulandira maudindo, maulemu osiyanasiyana ndi kukula kwambiri. Mwina ndi ochepa okha amene zimenezo anazipewa. Tikhoza kutchulapo a Nelson Mandela, anachita zinthu zazikulu ndipo amatchulidwa dziko lonse lapansi. Koma mukhoza kuona kuti a Mandela anamwalira ali Mr Mandela, sanapite manda atayipatsidwa kaya adokota chani chani monga amene ambiri achitira mu Africa muno. Amugabenso tayamikira, anachita zazikulu, koma sitinamvepo akuyenda ndi nguwo mkhosimu yoti ndine dokotala, dokotala. Ndi anthu ambiri, komanso ndi ambiri amene amakhala ndi chidwi choti aziyenda ndi zinthu zina zake zoti mwina sizaphindu kwenikweni. Mwina adi nkutheka bungwe liliko panopa, tizinena kuti mwina, chifukwa ndigwirizana nawo Akondowe, bungwe lopanga zazikulu ngati limeneli loyeza mapurezidenti a maiko 54 limene likuti ndi Africa, tisanamizanepo apa kuti bungwe limenelo basi silingapezeke pa intaneti, limangokhala pa ofesi kenakake ku Addis Ababa, zimenezo zonzabodza. Chilungamo chake njoti ndi bungwe limene lokhala poyera, anthu aziliona kuti ndi anthu akweza ndi anthu akuluakulu, ndi palibe chifukwa chomabisala kuti iya ife sitinga. Ngati ife ya Times timapezeka pa intaneti, kuli bwanji akale ndi bungwe loyeza atsogoleri 54? Pamenepo betunati iyayi, ngati kuli kulemekezedwa kubwerabe, koma tisachitosakasaka anthu ena ake kuti mwina ndokayikitsa. Chabwino, ndibwerere kwa Achaima. Zabungwezo tazika taona papa pali zambiri zomwe zakambidwa, mauthenga ambiri akufunikirabe, komano Kumbali inayi, tikangoyang'ana mphotho imeneyi kapena kuti kuzindikiridwa kumenekuku, mwina kuzindikiridwa kwa Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko kuwayikanso pa mlingo wa Africa, kungakhale ndi phindu lotani pa mbiri ya Malawi, komanso tikamayang'ana nkhani za ubale wake ndi maiko ena, komanso tikamayang'ananso nkhani ngakhale za chidaliro cha osunga ndalama? Tikayang'ana uthenga umenewu ngati watipeza ife kuno ku Malawi kuti a Mutharika achita bwino, ndiye kuti uthenga umenewu wapitanso maiko onse a dziko lapansi. Anthu ambiri, tikhoza kutero kuti aona, ndiye kuti anthu akuzindikira kuti kuli dziko lotchedwa Malawi, komanso kuli mtsogoleri kumeneko amene akuchita bwino wotchedwa Mutharika. Kaya zimenezozo zili pa intaneti, kaya sizili pa intaneti, koma ndi intaneti yomweyo imenenso yapereka uthenga umenewu kuti anthu ena iwafikire. Tikamakamba nkhani ngati mwina ya mmene zinthu zimayendera pa chuma mdziko, dziko ngati Malawi timalizindikira ngati dziko losauka. Pamene tili ngati dziko losauka, chimene tikhoza kumakhazikikapo ife kwambiri ndikufuna kuti kuyang'ana pa njira zonena kuti kodi titani ngati dziko losauka kuti tichoke pa level imeneyi yongotchedwa kuti dziko losauka, chifukwa pakali pano chuma chathu sichikuyenda bwino. Pamene chuma cha dziko sichikuyenda bwino, ndiye anthu ena nkumaona kuti iyayi, ku dziko la Malawi kuli mtsogoleri amene akuchita bwino, mwina ndi anthunso amene akhoza kukhala ndi chidwi kufikira mtsogoleri ameneyi kunena kuti, "Ah, tikumva kuti mukuchita bwino, koma nkhani ya chuma sikuyenda bwino, mavuto ali pati?" Ndiye tikhoza kuona kunena kuti zimenezinso zikhoza kupereka mwayi waukulu ku dziko la Malawi kunena kuti lipeze mabungwe kaya ma abwezi ena amene akhoza kumathandizira dziko lino. Vuto limene takhazikikapo ifeyo ngati dziko, timaganiza kuti amene akhoza kutichotsa mu mphawi ndi mabungwe omwe aja timakamba kawiri kawiri aja, a World Bank ndi IMF, kapena pomangopeza ngongole kuchokera mmabanki amene amakhala ngati mabanki akabwerebwere. Chonsecho kuli magulu ena a anthu kapena mabungwe amenenso ali ndi chuma chambiri chodziyenereza nacho chimene chikhoza kuthandizanso kutukula maiko osauka ngati Malawi. Ndiye ndinganene apa kunena kuti zimene ziperekanso mwayi waukulu ku dziko la kuti lipeze anthu ena kapena mabungwe ena amene akhoza kumalithandiza dziko ngati lino. Chabwino, a Kondowe, mwina pafunsoso ngati lomweli, mwina kuzindikiridwa kwa Malawi komanso mtsogoleri wa dziko lino po kuli ndi kungathandize bwanjinso mwina ku dziko la Malawi, makamaka kaya pa nkhani zolimbikitsa boma kuti lipitirize kukhala zotseguka komanso magawo ena? Ndigwirizane ndi zimene Dr Chaima anena. Mongowonjezera, tinene kuti nkhani yokhuza bata ndi nkhani imodzi imene imakhala yofunikira kwambiri kwa anzathu amene akufuna akhazikitse ma business kapena ma companies, chifukwa chimodzi chimene ma companies amayang'ana ndi security ya dziko. Ndiye gawo la bata limathandiziranso kuti ma investors aja akhale ndi chidwi komanso chikhulupiriro kuti atha kubwera mu dziko muno kuzapanga business, kuphatikizapo nkhani za maufulu, chifukwa ma business nawonso ngati maufulu amene A Kondowe, khangati asiya kumveka kaya amenewo. Tibwererenso kuti apitirize kuyankha funso limenelo, koma halo, oh, a Kondowe. Inaduka, so I'm connected. So nkhani imeneyi ndiyofunika kwambiri kwa iyo. Tikadakonda kuti zizabwino zimene a Mutharika akhala akupanga apitirize, chifukwa zimenezi ndi zimene zingathandizire kuti tikhale ndi madziko abwino, chifukwa pamene iwowo akuyamikiridwa ngati dziko tikukondwera, koma tikondwera kwakukulu kwambiri ngati nzika za dziko lino zikupindulanso ndi ntchito yawo zimene ayamba kale. Magawo amene mwina pakadali pano akusalira mbuyo, tikadakonda kuti magawo amenewo akonze, koma kuti zitheke zifunikanso kuti tonse, monga amene Dr Chaima adafotokezera koyamba kuti tigwirane manja, chifukwa mtsogoleri Akamapasidwa support, zimamthandiziranso kuti zina ndi zina zikwaniritsidwe. Chabwino. Tilowerenso timvekaye kuchokera kwa Amalawi. Mtolankhani wathu Innocent Kalikokha ku Nsanje uko wakonzekanso ndithu kulankhula ndi Amalawi. Innocent, wadzuka bwanji? Iweyo Bernadette, wadzuka bwanji? Inenso ndadzuka bwino. Ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Zikomo. Tikudziwe mtsanko. Ine ndi Dr. Maiso Tembo kuno ku Nsanje. Atembo, nkhani ndi imene bungwe la African Presidency Accountability Council, APAC, lapanga recognize mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika kuti ndi mtsogoleri amene wachita bwino kuposera atsogoleri ena mu Africa muno, makamaka akuti kumbali ya utsogoleri, ufulu wa anthu, bata pandale komanso kayendesedwe kaboma. So timafuna timve kwa inu kuti mukugwirizana ndi zimene bungwe limeneli lanena, malingana ndi mmene muonera zinthu zikuyendera mdziko muno. Chabwino, ineyo mwachidule kwambiri ndikugwirizana nalo ripoti limene ndikugwirizana nalo kwathunthu, chifukwa chonena kuti ifeyo makamaka timakhala anthu madera osiyanasiyana, timakumana ndi anthu, tikuona zimene zikuchitika. Ripoti limeneja kwambiri yakhazika pa welfare ya anthu komanso utsogoleri, eh? Governance, komanso yakambaponso ya pa nkhani ya maufulu a anthu. Ndiye tikaona zonsezo, ifeyo anthu amene tili Amalawi enieni amene tikupindula ndi utsogoleri, tikukhulupirira ndipo tikutsimikiza kuti ndizoona, chifukwa tikaona mitengo yachimanga pa ground yatsikiratu, kutsikiratu. Mwachitsanzo, kuno ku Nsanje chimanga is about 30 something to 40,000 per 50 kilogram kwathu kuno, pamene mbuyomu amatenga boma ulamuliro inali over 100 chakuti. Timalimbana anthu kunsika kuja, eh? Ukalimbirana tu chimanga over 100 chakuti thousand, panopa chatsikiratu. Komanso tikaona maufuluwa, tili ndi ufulu osiyanasiyana kuyankhula, kuchita zinthu, komanso ndinezona malo panopa ndife masuka. Tikapita kunsika sitikumapeza mitengo yosinthasintha, chifukwa mbuyo muja tapeza kuti lero ukapeza sopo Butex umpeza 800, mawa 1000, tsiku lina upeza 2000. Ah, zinthu mitengo pansika simakhazikika yayi, eh? Komanso panopa Amalawi ife ndi mtendere wa mumtima, tumatha kuziwa kuti ndikachoka apa ndikapeza mafuta, tiyenda tipita Blantyre, tipita Lilongwe, zabwinobwino. Ndiye mwachidule ineyo ripoti limeneli ndikugwirizana nalo, chifukwa chakuti ndine mmodzi amene ndikupindula kwambiri ndi utsogoleri umene uli pansi pa Professor Arthur Peter Mutharika. Kugwirizana nalo ndithu. Mavuto samalephera, mavuto samalephera, koma pa nthawi ino tisapange capitalize pa mavuto, kusiya zabwino zimene tikuzitani, tikuziona. Aina anayankhula apa kuti Amalawi ife tichepetse nsanje, kuti wina akayamikiridwa tizitha kutani, kuthokoza, kuti kuvomereza kuti andizoonadi. Ndiye ife agalani ake Amalawi tikuvomereza kuti zimene nena ripoti liji ndizoona, kupatula pandale, kupatula kani nkhani ya nsanje ndi zina zotero, ndizoona ndithu. Chabwino, tikuthokozeni Atembo chifukwa cha maganizo anu. Zikomo. Zikomo. Umo ndi mmene ndachezera ndi amenewa, Maiso Tembo. Ndathokoza kwambiri Innocent, tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Mtolankhani wathu Innocent Kalikokha ameneyo kuchokera mboma la Nsanje, kumvanso maganizo a Malawi. Mwina ndisanapatsire Kondowe komanso Chaima komalizira, Wanangwa, nkhani imeneyi takambapo ndithu, tamva maganizo osiyanasiyana. Pamene tikupita chitsogolo, ambiri akuvomereza amene unafotokozera kuti aMutharika akuchita bwino ndithu pa nkhani ntchito zosiyanasiyana, kuphatikizanso zimene zatchulidwa. Koma mwina ndi magawo atinso amene tikuyenera kuwaunikira ngati dziko? Nakambapo nkhani za katangale, komanso kupita chitsogolo kuti ulemerero ndi umenewu, koma tiwunikirenso, tikonzenso pati kuti zikamabwera izi zizikhalabe kuti ndi zikupanga align ndi mmene tikuyenderanso ngati dziko? Yeah, no, Ineyo ndimakhulupirira kuti dziko kupita patsogolo ndi umodzi, komanso ulamuliro wabwino. Ndinanena kale poyamba za zinthu zabwino zimene a Mutharika chilowereni mboma pa miyezi imene akhala pa mpandoyi zachitika, zimene zambiri zimene akubwerezabwereza anthu, mwina kuyimitsa kukwera kwa katundu mosakhala bwino kapena pafupipafupi, komanso kuyesetsa kuti chakudya chimene timadalira, chimanga, chipezeke komanso pa mtengo wofikirika kwa anthu ambiri. Koma ndinayamba ndinena kuti pa nkhani ya katangale, tisanamizanepo, katangale ndi sindikuonapo chilichonse chimene chachitika choti tingachiloze kuti chasintha. Fa panopa kuli zambirimbiri zimene zikutchulidwa zochita kuonekeratu kuti mukanyengo kokhaka muli anthu amene akupindula komano mosakhala bwino. Chuma inde tikhoza kuti chakhazikika maka tikayang'ana ku mitengoko, koma sindikukhulupirira kuti chakhazikika mokomera anthu ambiri Malawi muno. Pakali pano anthu ambiri kunkhani ya chumachi akuvutika kwambiri. Si chinthu chophweka panopa kupeza ndalama kapena ndalamayo kuti igwire ntchito mokwanira pa zinthu zimene zimakhala zofunikira kwambiri ku moyo wa munthu. Mbali imeneyonso ndimaona ngati ikutivuta, ndiyoti ndiyofunika kuyiwunikira mwachangu kuti mwina miyoyo ibwezeretse. Ulamuliro uli apo, mwina kaya zoti anthu tikulankhula momasuka ndi zotani, ndizoona, komano sindikukhulupirira kuti dziko lathu likhoza kupita patsogolo kwambiri pamene pano pali poonekeratu kuti pakati pa mtsogoleriyo ndi amene anasankha okha kukhala ngati wachiwiri wawo sizikukhala ngati zinthu zikuyendapo mpang'ono pomwe. Andi chinthu ngati chimene chidzatisaname chima chimabwezetsa mbuyo dziko. Fasi koyamba kuti mtsogoleri ndi wachiwiri wake azikhala ngati akuyenda njira zosemphana, anditaonapo zotsatira zimene zimabwera ku dziko chifukwa cha mikangano ngati imeneyi. So panopa tabwereranso momwemo. Nimaona ngati a Mutharika ali ndi ntchito yayikulu yokonza zimenezi kuti chisakhalebe ifeyo nyimbo yoti tizingokankhula, ayiayi, a president ndi a vice. Zikafika pepa chimavuta ndi chakuti kenako kupita kusogolo anthu amamboyang'ana kuti mbali iyi ya vice akupanga zawo zoti mwina mpakana ayesetse kuti mudindo akhale mobe, pamene kumbali ya president nkuthekanso kumathamanga momoyang'ana mavuto a dziko, kumathamanga kuti kodi ameneyo tithana naye bwanji? Ovutika poseba timadziwa kuti njovu ziwiri zikamamenyana ndi udzu umene uli pasi umene umavutika. So nchifukwa anthu amapempha kuti bwanji mugwirizane. So amene ali ndi gawo lalikulu lothesa mavuto aziko lino ndi a Mutharika, fanda amene ali mtsogoleri, kuphatikizapo mavuto amene amaubale mkatikati mwawomo, amene ali pamwamba ndiwo. So zinthu ngati zimene zimaona ngati akanazikonza kuti mwina kupita kutsogolo, ku kuyamikiridwa kapena kusankhidwa kumene asankhidwa ndi bungwe ilili kupite patsogolo, kena kuti zaone akubweranso mabungwe ena olozeka amene tikuwadziwa ngati achina Mo Ibrahim ndi ena oterowo. Chabwino, mwina ndipiteno kwa Achaima kuti pa zomwe zambiri zakambidwa ndithu, koma tikamayang'ana chitsogolo ngati dziko, mwalozapo ndithu zinthuso zimene zikuyenda bwino, tiyende motani kofuna kuonetsetsa kuti zomwe zikuyenda bwino zipitirire kuyenda bwino, komanso zomwe zisakuyenda bwino tizikonze motani? Ine ndingagwirizane ndi zimene akunena Wanangwa, kunena kuti umodzi ndi umene umamanga dziko. Ngati sitingakhale amodzi ndikukhala anthu ogawanikana, dzikoli ligawanikana ndithu komanso silitukuka. Kugawanikana koyamba kukhala konena kuti mtundu wa anthu tikhala magawo awiri kapena atatu: magawo a anthu olemera kwambiri, gawo la anthu osaukitsitsa, ndi gawo la anthu longodikira kuyang'ana kumanzere kwa olemeretsetsa kapena kwa awa osaukitsitsa, chifukwa chakuti anthufe sitinagwirizane kuchita chinthu chimodzi. Tikagwirizana, dziko lino ndiye kuti likhoza kutukuka. Tikayang'ana pa nkhani ngati ya utsogoleri, mwina imene wanenapo Wanangwa yokhudzana ndi ubale pakati pa vice president ndi a president, ine ndimakhulupirira kuti munthu amene amalankhula chilungamo amabwera poyera ndikulankhula chimene maganizo ake ali. Nkhani ya vice president ndi a president, takhala tikunena, anthu akhala akunena kuti ayi, palibe ubale wabwino pakati pa president. Ine ndimanena kuti amene akhoza kutiuza za ubale kuti uli bwino kapena suli bwino ndi mmodzi mwa anthu awiriwa kapena wonse awiri. Anthu akamanena kuti ayi, ubale wa president ndi a vice president suli bwino, timayankhula zambiri, koma ikafika nthawi yonena kuti a vice president ayankhulepo, iwo amanena kuti ubale wawo ndi a president uli bwino. Nde funso ndilakuti tizigwira ziti zimene tikukambirana ngati anthu, zongolankhula zamanong'onong'o kapena zongokayikira, kapena tizitsata zimene vice president wa dziko kapena president wayankhula? Vice president ndi udindo waukulu komanso ndi munthu wamkulu, ali nacho chilungamo chimene akhoza kuwauza Amalawi. Ndikukhulupirira kukhozanso kukhala kolakwika a vice president kutiuza kunena kuti ubale wawo bwino pamene wakudziwa kuti ubalewo suli bwino, chifukwa katero ndikuti akutisocheretsa ife Amalawi kuti tizikhazikika kukambirana zinthu zimene zonena kuti kulibeko. Ndiye ine ndimakhulupirira kuti akanena kuti ubale wawo iwowa vice president ndi a president uli bwino, ndiye kuti ubalewo uli bwino. Ngati ubale wa anthu amenewa awiri uli bwino, ife tizikambiranji nkhani zonena kuti kulibeko? Ndiye pamene ponse ife Amalawi pena pake tizikhazikika kuyang'ana pa zinthu zimene tikhoza kuzichita comment kwa nthawi yayitali kapena kungoziyang'ana. Chabwino, ndilowereno. Ndathokoza kwambiri, Dr Chaima. Zikomo. Akondowe, munafotokozapo kuti pali zinthu zina zimene mwina sizikuyenda zomwe tikuyenera kukonza, komanso pali zinthu zina zimene mtsogoleri wa dziko akuchita bwino ndithu. Mwina pamene tikupita kumapeto, tiyambire pamenepo kuti zinthu zina zimene sizikulongosokabe ndi magawo ati? Nanga kupita chitsogolo ngati dziko tiyende motani pofuna kuonetsetsa kuti takonza mavuto amene alipo? Zikomo kwambiri. Poyambirira ndimafuna ndisindike kunena kuti Mutharika akhala miyezi 10 ndipo mavuto amene aya mavuto anjala, mavuto amafuta, zimenezi zikuoneka kuti zikukonzedwa. Ndi nkhani yosangalatsa kwambiri, kutanthauza kuti iwowo ayamba bwino magawo ena. Zimenezo ngati dziko kugwirizana, mwina chongopita chitsogolo, imafuna tinene kuti pamene nkhani ya chakudya yakonzedwa, ulimi uyambanso mu November. Mudziko muno timadalira fertilizer, nde tikufuna tiwalimbikisa president athu pa nkhani ya kawodedwe ka fertilizer, chifukwa tikakhala ndi dongosolo loyenerera titakubwereranso mu nyengo ya njala. Ndiye pamene ayamba bwino, kufuna tiwalimbikise kuti gawo limeneli aliwunikire, chifukwa nthawi yokonza fertilizer ndi nthawi inoyi. Nkhani ina ndi nkhani yokhuza ndalama zakunja, forex. Ngakhale kuti mwina economy yathu yapanga stabilize, inde, kukonze ndithu amthalika, koma ndalama zakunja likupitirirabe, kutanthauza kuti boma lipeze njira zina zoonesesa kuti ndalama zakunja zikupezeka, chifukwa dziko la Malawi timawoda zinthu zosiyanasiyana zambiri, sitimapanga kunoko. So kufuna tiwalimbikitse kuti gawo limeneli ayang'anenso kuti likonzedwe, chifukwa chuma timayang'ananso ndalama zakunja. Chachitatu chimene chituma ndi nkhani yokhuza a program ya IMF ya ECF ndi program imene ndiyofunika kwambiri mu dziko mwathu, kutengera kuti chuma chathu bwino komanso ndalama zakunja ndizoperewera. Kufikira kunena kuti IMF amakhala ngati referee pa nkhani za chuma. So pamene boma lili mkatikati mokambirana nawo kukonza kuti EF ibwererenso imene idayimisidwa ndi boma lakale la Malawi Congress Party kapena Tonse Alliance, funa tiwalimbikitsenso amthalika ndi boma lawo kuti program imeneyi zokambirana zawo zifike kumapeto kuonena kuti ECF imene ija yayambiranso, chifukwa zimathandiziranso kuti mwina nkhani ndalama zakunja ziyambe kuoneka bwino mudziko muno. So mwachidule, izizi ndi zina zimene ndingawonjezere pa zimene anzanga anena, koma kwakukulu ndikuonena kuti ndimathokoze pa zabwino zimene apanga kwa miyezi 10, koma tikufuna tiwalimbikise kuti apitirize kupanga mmene momwe, komanso kuti zisangokhala kuti landira zakuti, koma kuzithandiziranso zimene zija kuti amene apindule akhale nzika za dziko lino. Ndathokoza kwambiri, Akondowe. Wanangwa, timalize motani titamva zonse? Tamva kuyamikira kumene kulipo, tamvanso chilimbikitso kuti ngati dziko kupita chitsogolo mwina titawunikira magawo awa ndi awa. Pamene tikukwangula programu yathu, mwina ndemanga yako ingakhale motani kupita chitsogolo? Yeah, mawu anga omaliza ndi akuti maluwa onunkhira samafuna kuchita kulengezedwa, fungo lake lokha limamveka kuti akomatu maluwa awa ndi otani, ndi onunkhira. Komanso golide, golide weniweni samafuna kuchita kupenta kuti adziwike kuti ndi golide, yekha nkuwala kwake amadziwika. Ndi tisasocheretse anthu, tisasocheretse a president, tisayike mbiri mwina imene singakhale yabwino, chifukwa ngati ntchito zawo zili bwino zioneka zokha. Bungweli lokayikitsa, sichingakhale chikhumbokhumbo chawo, koma ndikagulu kena mwina ka anthu kamene kakuona ngati kakuchita zabwino kumakasakasaka mabungwe amene sakupezeka bwinobwino, azinena zinthu zimene mwina Amalawi akuziona kale okha. So mwina nthawi zina tiye tisamale, koma kupita kutsogolo ndi zokhazo zabwino zimene aMutharika akuchita zimene zingapatse mbiri, komanso ngati pali zina zofowoka ni ntchito yawo yayikulu yoti azikonze. Ndathokoza kwambiri. Timalizirenso pamenepo programu yathu ya Kulinji yoyamba msabata imeneyi komanso yoyamba mwezi umenewu wa August. Ndinali ndithu ndi Wanangwa Chafulumira muno mu studio, komanso pa line tinali ndi ma governance expert a Benedicto Kondowe komanso Dr George Chaima, kunsanje mtolankhani wathu Innocent Kalikokha komanso Chisomo Khasu pamakina, pamene tsiku la lero timawunikira kwambiri za kusankhidwa kwa mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika ngati mtsogoleri amene wachita bwino kwambiri muno mu Africa. Kuti zimenezi kodi zikutanthauzanji kwa Malawi, komanso bungwe limeneli kodi likuchokera pati, la African Presidency Accountability Council? Kulinji ikufikeninso sabata ya maka, osati sabata ya mawa koma mawa lomweli, kuyambira nthawi ija tinayamba ija. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya. Ndikufunireni tsiku lopambana pamene mukupitirira kutsatira mapulogalamu athu otsatira pano pa wireless ya Times. Boro pakati kulinji, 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 mwerananga kwanuko kulinji, kulinji, kodi kuboma ku State House kulinji, nanga watsutsa mwadzuka bwanji kulinji, ndakatadzilediyo mukuliyani okulinji, tikudalira inu okulinji.